Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los piav txog ib qho xwm txheej los yog hais tias dab neeg txog kev mus yos hav zoov yom. Nyob rau xyoo 2009 2010 ntawd, ces txawm muaj ib tug tub hluas xeem Hmoob Lis, nyuam qhuav yuav poj niam tau ntshe muaj li ob lub hlis los yog tias ib lub hlis ntau ntawd xwb yom. Ces tab tom txog lub caij uas luaj teb na, lub caij ob hlis los yog peb hlis ntawd lawm ntag lauj, lub caij uas qaib qus qua qua, pib qua qua ntawd ntag lauj. Ces thib no tus ib khub niam txiv ntawd thiab nrog rau niam pog txiv yawg thiab lawv mus luaj teb rau yav chaw qis. Ces luaj luaj teb txog tog ces ua cas luaj luaj teb ib tav su, lawv tab tom los so noj su sab sab lawm ces los so los nkaum ntxoo thiab los ua su noj. Ces tus tub ntawd tseem hnov tus qaib qus qua qua puag nram qab teb tuaj yom. Ces tus tub ntawd tseem xav zoj, sab thiab tsis muaj dab tsi noj thiab ces poj niam ua su ces tus tub hluas ntawd tseem nqa phom mus rau nram qab teb lawm. Ces mus mus ces yawg mus txog nram qab teb nrad na yom, yawg los kuj tsis paub hais tias nrad yuav yog tib neeg thiab, nws tseem xav tias ntshe yog qaib qus xwb thiab no yom. Ces yawg mus nrad, mus txog nrad ces mus nyas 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 ua cas tuaj tom no ntsia deb li 10 mev los yog tias 8 mev, 9 mev ntawd ntag lauj. Ces ua cas tseem pom tib lub hauv siab qaib qus dub nciab rau tod, saib li cas los yawg saib li cas los yeej yog qaib qus khav khav lawm ces yawg nruab kiag ob lub suab npus npib ntxiv rau hauv yawg rab phom kej thiab yom. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas tseem nyiam siv phom kej tua tsiaj hav zoov, tua nas tua noog los yog tua qaib qus, tua ncuab, tua yij, tua nraj tej na yom. Ces yawg nruab loo suab rau hauv tuaj tom no xa tib teg mus, ua cas tsis yog suab qaib quaj ho yog suab neeg. Ua leej twg tua raug kuv lauj zaum no? Ces yawg poob siab nthav, yawg khiav ceev ceev txog, ub, tsis yog qaib qus, yog neeg lauj. Thib no mas tua raug neeg lawm lauj, yuav muaj teeb meem lauj zaum no na. Ces yawg khiav mus puag kiag ces tus tog kwv tij ntawd yog tog kwv tij Hmoob Ham ces kuv muab hais li no yom. Ces tus tub kwv tij Hmoob Ham ntawd rua rua ncaum xwb ces cia li tag li ntawd li lawm, rau qhov yawg muab tua ncaj dhau, tua ncaj xub qwb na yom, ncaj xub qwb saum ib nyuag toj, saum toj zog xub qwb, saum taub hau kiag saud li yom. Ces teg ces cov suab mus npib ntawd, peb lub suab mus npib ntawd nkag nplho rau hauv paj hlwb lawm ces yawg tuaj tom no mus txog ces rua rua ncauj tag li ntawd lawm. Ces tshuav tus qaib khuam nram tsob ntoo, tus qaib dib nrad yeej qua qua nrad thiab li yom. Ces yawg ua tsis tau tes cas yawg ntshai lauj, ntshai tsam lawv paub lauj zaum no na. Ces tseem khwv tswv yim muab tus qaib nrad dam caj dab, muab tus qaib nrad dam caj dab tuag kom tus qaib txhob qua, cov neeg tuaj nrhiav ntawd thiaj tsis paub na yom. Tsis hais tias tua raug lawv ces ua lees zoo zoo es los qhia niam qhia txiv los yog los qhia kwv tij thiab los qhia tog kwv tij Hmoob Ham ntawd es mus coj xwb, yawg tsis qhia li lauj, yawg tseem cia nws nyob nws yawg khiav los tsev los ua tus tsis paub plaub mob tsis paub dab tsi li ntag. Los txog tsev los luaj teb, tag kis pw hmo ntawd tag kis rov qab los luaj teb ib hnub los yawg yeej nyob yawg ua tus tsis ntsoov, zoo nkaus li ua tus zoo nkaus li tsis muaj teeb meem qhov twg tshwm sim li ntag. Ces tog kwv tij Hmoob Ham tus poj niam tos tos tsis pom los lawm, tos tau peb hnub tsis pom los. Ces ub txhawj los thiab no na, txhawj ua cas tus txiv mus tau peb hnub no tsis pom tus txiv los, tus txiv mus cuab qaib qus tsis deb thiab na. Ces tseem mus nrhiav mus nrhiav ib hnub tsis pom, ces thiaj los hais cov kwv tij pem tsev pem no mus nrhiav, nrog mus nrhiav. Ces lawv mus nrhiav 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 tsis pom li. Hnub thib ob ntawd los lawv mus nrhiav tsis pom ces hnub thib peb ces lawv thiaj rov qab mus nrhiav coj kwv tij, kwv tij tog kwv tij Hmoob Ham ntawd mas lawv yeej muaj cov kwv tij ua tas luaj nyob rau hauv ne yom, thiaj coj tas luaj los thab ham los tuaj mus nrog nrhiav ces nrhiav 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 ces thiaj nrhiav tau na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv twb muaj cov nyuag koob thaij yam li koj tua ib tug neeg twg ces yog tus neeg ntawd nws ntsia pom koj na, ces nws lub qhov muag tseem kaw tau koj tus duab cia rau hauv na yom. Ces cov tam luaj ntawd thiaj li muab lub koob thaij ntawd coj los thaij tus tuag ntawd lub qhov muag ces thiaj thaij tau pom tus tub Hmoob Lis uas tua nws tuag ntawd na, thiaj li pom nws na. Ces lawv yeej tsis ntab ntws dab tsi li, ces lawv los, lawv cia li muab coj los ces thaum lawv los no ces tog lawv yawg kwv los hla ntawm tog kwv tij Hmoob Lis ntawd daim teb los mus, daim teb uas lawv mus luaj tshiab ntawd los mus na. Ces ua cas quaj quaj nyiam nyiam taug kev, ces tus txiv yawg ntawd paub ces tus txiv yawg, Ub, muaj neeg tuag, ces mus saib ntawd ces ua cas kuj yog tog kwv tij Hmoob Ham ntawd thiab yom. Tog kwv tij Hmoob Ham thiab tog kwv tij Hmoob Lis ntawd mas lawv yeej sib paub thiab, yeej yog neej yog tsav tsis sib txheeb ze ze tiam sis mas yeej sib txheeb tsis tsawv thiab na yom. Ces ua tsis tau tes cas tus no tuag ces kawg nrog lawv mus tsev lauj, nrog lawv kwv tus tuag no mus tsev lauj. Ces yeej nrog lawv kwv los mus tsev tab sis tsis nco qab hais tias yuav yog nws tus tub, yuav yog tus mus tua li na yom. Ces kwv kwv los txog tsev ces lawv ua qeej ua nruas ces tseem hnov lus paj lus cua tuaj mus na yom, hais tias tus tua peb tus tub tuag no mas tseem hluas hluas xwb, tsis muaj ib tug poj niam tiam sis yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li no. Ces tog kwv tij Hmoob Lis hnov li no ces tog kwv tij Hmoob Lis xoom xais los ntshai tias tsam yog nws tus tub los yog nws cov neeg no ces tog kwv tij Hmoob Lis ntawd mus nug npaum li cas los tsis lees, nug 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 tsis lees li. Nug hais tias koj puas tau tua, yog tua lawm ces lees txim zoo zoo, txim thiaj tsis hnyav, lawv thiaj tsis ua plaub ua ntug tuaj no los tus tub ntawd yeej tsis lees li lauj yom. Ces ua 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 nug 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 ces tus poj niam, hnub ntawd ces tus poj niam twb pom nws nqa rab phom rau nram qab teb thiab. Tus poj niam thiaj tias es puag hnub i es peb mus luaj teb txog tog tav su ntawd es koj twb nqa rab phom mus rau nram qab teb ne, es ib me chim twb hnov tua ib phom nrad ne puas yog koj? Hais no ces tus tub Hmoob Lis ntawd ntsej muag ib nyuag ntshaus zog ces lawv paub kiag lawm tias yog li no mas yuav tsum yog koj xwb xwb los kav tsij lees zoo zoo xwb thiaj li tog kwv tij Hmoob Ham ntawd thiaj li tsis ua plaub nyuaj tuaj. Yog koj tsis lees, koj tsum cia lawv tuaj nqa daim duab tuaj saib thiab lawv tsum cia lawv coj tub ceev xwm tuaj thiab ces haj yam nyuaj ntau hos. Nug nug zoo zoo li no ces yog thiaj lees na, kuv yeej tau ua txhaum tiag, kuv mus txog nrad kuv xav tias yog qaib qus, kuv tuaj tom no ntsia ces zoo nkaus li yog lub qaib qus kuv thiaj li tua raug nws tuag li ntawd lauj. Zaum no ces mam lees li no ces nyuaj lauj. Ces tog kwv tij Hmoob Lis tsis hais dab tsi ntau, koj cia li sau nra nrov pem tub ceev xwm tam sim no xwb no ces tog kwv tij Hmoob Ham ntawd los lawv twb hais tas luaj tuaj lawm hnub ntawd yom. Ces tas luaj tab tom tuaj ncaj ces yog tab tom sau nra mus rau pem tsev txim li yom. Ces tog niam txiv Hmoob Lis ntawd lawv kuj pab pam tog kwv tij tus tub Hmoob Ham tuag ntawd thiab pab ib tug nyuj thiab xwb pab nyiaj txiag xyab ntawv ntau kawg rau thiab. Ces lawv tha muab tus tuag ntawd faus tag, ces lawv mam li los rov qab los tham txog cov teeb meem uas tus raug txim ntawd na yom. Niam txiv tog Hmoob Lis tau mus thov tog kwv tij Hmoob Ham, tog kwv tij Hmoob Ham ntawd los ua nom thiab ces lawv yog nom thiab ces lawv phem phem tej zog thiab yom. Hais npaum li cas los yeej tsis tseev li. Tus tuag ntawd tus tij laug na, pheej hais tias yog tus tub Hmoob Lis ntawd mas txhob txwm tua nws tus kwv xwb no mas lawv yuav tua pauj xwb xwb li thiaj tag, yuav tsum muaj ib tug kwv tij Hmoob Lis tua pauj xwb xwb li mas thiaj tag. Ces sib tham sib tham los mus ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab yom, kuj sib nkag siab thiab. Tiam sis mas tog kwv tij Hmoob Ham ntawd yog nom ces lawv yuav nyiaj ntau ntau no kam yog 45 lab nkaus yog lub nqi taub hau no yom. Yog tus nqi taub hau no yom, tus nqi taub hau nyob rau teb chaws Nplog no mas yuav tsis kim npaum li ntawd. Raws li lawv tsab cai cai uas lawv tso tawm ntawd mas yog li 35 los yog tias 25 ntawd ris sub na, yog ob qho no yog ib qho lawm sub na. Kuv nco qab tsis zoo lawm tiam sis mas yuav tsis txog 45 lab rau 50 lab ntawd na. Ces lawv yuav 50 lab no tiam sis mas ua los ces tog niam txiv Hmoob Lis lawv los twb pab pam ib nrab thiab lawm. Thaum mus tha tus tub Hmoob Ham tuag ntawd ces lawv pab nyiaj txiag los pab tua ib tug nyuj thiab los tus nyuj ntshe yuav yog li nyob rau lub sij hawm ntawd ntshe yuav yog tsib rau lab nce lawm thiab na, nyuj yeej loj, nyuj 4 xyoos lawm thiab. Ces thiaj li muab txiav los ua 45 lab na, Tib no ces niam txiv txom nyem tsis muaj nyiaj mus tso tus tub lauj, muab tus tub kaw kaw tau rau lub hlis, ces tsis pom qab ua cas ces thiaj hu xov tooj rau sab, thiaj hu xov tooj thov cov kwv tij nyob rau sab Amelikas thiab sab Fab Kis na. Tus tub ntawd niam pog thiab txiv yawg mas nws txiv mas nyob rau teb chaws Fab Kis no yom, los yog tias tus tub ntawd yawg mas nyob rau teb chaws Fab Kis no yom. Ces thiaj li thov kwv tij tid thiab thov cov txiv ntxawm tid thiab ces lawv thiaj sib pab sib pab los tau ib leeg ib qho los tau mus tso tus tub ntawd tawm los lawm na, 45 lab thiaj mus tso tus tub ntawd tawm pem nkuaj los yom. Ces thaum tso tus tub ntawd tawm pem nkuaj los tag hu plig, muab coj los hu plig tas ces kuj tsis muaj dab tsi thiab ne yom. Ces tog kwv tij Hmoob Ham ntawd tus tuag, tus tub Hmoob Ham uas tuag ntawd nws tus tij laug na yom, yeej tsis txaus siab li, foom lwj foom liam foom li ub li no li lub ziag no na hais tias yuav tsum tua neeg toj neeg xwb, hais npaum li cas los nws yeej tsis zoo siab li. Ces pheej foom foom li ntawd ces ntshe nws cov lus foom ntawd rov qab los raug nws thiab los ua cas lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces cia li ntuav ntuav ntshav, ntshav tawm tawm qhov ntswg thiab ntuav ntuav ntshav tawm los ces cia li tuag li ntawd thiab. Ces tus tij laug los cia li tuag li ntawd li thiab. Ces thaum tog kwv tij Hmoob Ham ntawd tus tij laug ntawd tuag li ntawd mas tog kwv tij Hmoob Lis ntawd yeej tsis muaj ntab ntws, tsis pom suav dab tsi, tsis muaj mob dab tsi li os. Ces nyob nyob ces los muab tus tij laug, tog kwv tij Hmoob Ham ntawd tus tij laug coj mus pam tag, tha faus tag ces twb nyob nyob tau ob xyoos tom qab no, peb xyoos, tus tog tub Hmoob Lis ntawd twb muaj ib tug me nyuam, ib tug me nyuam ntxhais twb muaj ib xyoos ntau thiab tus poj niam tab tom muaj ib plab me nyuam rau hauv plab thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub tog tub Hmoob Lis ntawd, tus tub Hmoob Lis ntawd tseem mus ncaws npas no yom, khiav mus raws niam tais yawm txiv lawm, nyob tom niam tais yawm txiv lawm ne yom, lub sij hawm ntawd. Ces mus ncaws npas ces lawv tseem ncaws npas tuaj raug hauv siab lawm, tsis tias tuag twj ywm thiab ho tseem mus ncaws npas tseem mus txov tej ntawd thiab. Tua npas tuaj raug hauv siab ces ua nws khwb nkaus ntawd ces lawv mam li muab los nchos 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 ces mam ntsub ntsub tau ces sab lawm ces los tsev lawm. Ces tus tub Hmoob Lis ntawd ces cia li pib mob qhov uas npas raug ntawd tuaj mus lauj. Ces tsis paub hais tias tus tuag es tus nws xuas phom tua raug tuag ntawd los coj vos, los yog tias nws yeej yuav tim qhov ncaws npas ntawd mob vos. Ces mob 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 tau rau lub hlis kho npaum cas los kho tsis zoo, mus kuaj dov tawj ces lawv tias yog mob lub tsib, lub tsib tsis zoo lawm, yuav tau phais lub tsib tawm mas thiaj li zoo xwb. Ces niam txiv tsis muaj nyiaj thiab lauj, nyuam qhuav muaj nyiaj them nqi txim tag, nyuam qhuav tawm txim los tau li ob xyoos ntawd xwb ces niam txiv tsis muaj nyiaj lauj. Ces pheej nrhiav tshuaj Hmoob pheej kho, kho npaum cas los kho tsis zoo ces kho kho ua ua ces tus tub Hmoob Lis ntawd cia li tuag thiab lauj. Ua ntej thaum nws yuav tuag ntawd mas nws hais tias yog tus nws xuas phom tua raug tuag ntawd thiab tus tog kwv tij Hmoob Ham xav yom, ntawd nkawd ob kwv tij ntawd tsis txaus siab rau nws yuav coj nws los mus hais plaub no, raws li lawv ua neeb saib thiab raws li nws ua npau suav los yog tias nws ua yog toog es nws piav rau tus poj niam no yom, nws piav li ntawd na. Ces tus tub Hmoob Lis ntawd tuag ces lawv muab tha tag, lawv muab pam tag. Ces ub ziag no ces ntshe mus hais plaub hauv dab teb lauj yom. Mus hais plaub txog hauv ces hais tsis yeej, hais mus cas los nkawd ob leeg ces hais tsis yeej ib leeg. Ces nws thiaj los ua npau suav rau nws niam nws txiv hais tias, Ub, niam thiab txiv, kuv mus txog hauv dab teb mas lawv nkawd ob leeg nkawd tsis tseev li, hais tias kuv muab nkawd tua, kuv muab nws tus kwv thiab nkawd tua tuag rau lawm mas no nkawd yuav cab kuv mus nyob txim hauv thiab. Nej ua niam ua txiv es nej pab yuav nyiaj txiag xyab ntawv hlawv tuaj mus rau kuv mas kuv thiaj li hais yeej nkawd na. Ces nws niam tsim dheev los ces nws niam kuj hais li ntawd rau leej txiv thiab ces leej txiv tias, Au, es yog ua li cas es nraum no los twb poob nyiaj ntau tag npaum thiab ne? Es yog paub hais tias yuav tuag thiab yuav poob nyiaj ntau npaum li no es cia tsis txhob cia muab nyiaj coj mus tso tawm pem nkuaj los. cia tuag nws mus es mam li mus sib hais plaub hauv dab teb mam mus raug txim hauv thiab mam li hlawv nyiaj txiag xyab ntawv rau mus hais hauv xwb. Ua cas tej no yuav ua tsis ncaj kiag li. Saum neej no los tseem poob nyiaj ib tom saum no thiab, ho mus txog hauv dab teb los haj tseem poob nyiaj rau hauv thiab, dab los twb them nyiaj tag saum neej no lawm los dab tseem yuav los cab nws mus thiab es yog ua li cas no ces lawv thiaj li, leej txiv thiaj yws yws thiab hais li no rau cov kwv tij tag Hmoob Lis ntawd thiab yom. Ces lawv thiaj tias kav liam los mas, tuag tsis tuag los twb tuag lawm thiab nws twb los ua li ko ces kav tsij hlawv xyab hlawv ntawv los yog tias tais cov niag yaj khoom ceeb khoom yom, yuav cov ntawv nyiaj noj peb caug peb Hmoob peb nyiam nyiam yuav coj los tais lo thaj xwm kab ntawd na, yuav cov ntawd coj los tais nyiaj txiag thiab hlawv xyab thiab hlawv ntau ntau mus rau nws. Ces nws thiaj tsis li hais ntawd thiaj tsis hnov los ua npau suav rau niam thiab txiv lawm na yom. Ces ntshe yog nws mus hais yeej lawm los yog tias nws nqa nyiaj rau lawv ces ntshe lawv tso nws mus lawm lauj yom. Mas tej qho xwm txheej zoo li no txawv kawg nkaus li yom. Tsis hais nyob saum neej no los yeej raug txim los saum no mus txog hauv dab teb los yeej tseem raug txim hauv tab sis thiab yom. Nws yog ib qho uas nyuaj kawg li thiab nws yog ib qho zoo nkaus li tsis tshua ncaj ncees na yom. Yog paub hais tias txog hauv dab teb tseem yuav raug txim hauv ces saum neej no ces tsis txhob raug txim lawm yog xav yom. Tiam sis mas ua li luag tej hais os, dab muaj dab lub txim, neeg muaj neeg lub txim thiab, tau raug txim ob qho thiab tau poob nyiaj ob qho thiab. Mas tej qho xwm txheej zoo li no mas cov uas nyiam nyiam mus yos hav zoov mas nej yuav tsum xyuam xim, yuav tsum saib zoo seb puas yog tus tsiaj tiag tiag nej mam li tua thiab tsis yuam kev rau neeg na. Ces zaj no ces kuv muab tham los xaus tso tseg li no. Ces peb mloog tas lawm los thov kom peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mloog tas lawm thov kom tsis txhob muaj kev chawb kev chim los yog tsis txhob muaj lus paj.